Gong-Zoh Sou da'juov zaang. Saulo sienx Yesu. Saulo haaix zanc yaac siev jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh. Ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov, tov sou dorh mingh Ndaa^maa^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh, lorz gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Saulo mingh gau, aav lamh deix taux Ndaa^maa^gatc Zingh, liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang ziux gormx Saulo nyei sin. Ninh ziouc king njiec ndau yaac haiz gorngv, Saulo aah! Saulo! Meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Jiez sin daaih bieqc zingh aqv. Meih oix zuqc zoux nyei ziouc maaih mienh mbuox meih. Caux Saulo daaih wuov deix mienh dingh jienv wuov, liemh gorngv waac maiv cuotv. Ninh mbuo haiz maaih qiex mv baac maiv buatc haaix dauh. Saulo jiez sin daaih nungx nqoi m'zing yaac mangc maiv buatc haaix nyungc. Gan ninh daaih wuov deix mienh ken ninh mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh. Duqv buo hnoi gu'nyuoz, ninh nyei m'zing mangc maiv buatc haaix nyungc. Ninh yaac maiv nyanc maiv hopv haaix nyungc. Ninh yaac maiv nyanc maiv hopv haaix nyungc. Yiem Ndaa^maa^gatc Zingh maaih dauh sai-gorx mbuox heuc Aa^naa^nie, buatc hinc yaangh nyei sic ziouc heuc ninh, Aa^naa^nie aah! Ninh ziouc dau, Ziouv aah! Yie yiem naaiv oc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Oix zuqc mingh maaih mbuox heuc Jauv-Zaqc wuov diuh jauv, taux Yu^ndaatc nyei biauv oix zuqc naaic Taasatv Zingh nyei Saulo yiem haaix. Ninh daux gaux jienv nyei, yaac buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh buatc laanh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie bieqc daaih longc buoz maan ninh, bun ninh aengx haih mangc duqv buatc daaih. Aa^naa^nie dau, Ziouv aah! Yie haiz mienh camv nyei gorngv wuov laanh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh guatc doqc hoic meih nyei cing-nzengc mienh kouv haic nor. Ninh yaac duqv sai mienh bieiv nyei lingc daaih naaiv Ndaa^maa^gatc Zingh zorqv yietc zungv sienx meih nyei mienh ndoh jienv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Gunv mingh maah! Yie ginv ninh daaih zoux yie nyei bou. Ninh oix zuqc zunh yie nyei mbuox bun maanc fingx Janx caux ninh mbuo nyei hungh diex aengx caux I^saa^laa^en Mienh muangx. Yie ganh oix bun ninh hiuv duqv ninh weic yie nyei mbuox oix zuqc siouc ndongc haaix kouv. Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. Taux wuov ninh bieqc biauv mingh ziouc maan jienv Saulo gorngv, Saulo youz aah! Dongh yiem ndaamv-jauv hinc yaangh bun meih buatc wuov dauh Ziouv Yesu paaiv yie daaih weic bun meih aengx haih mangc duqv buatc, yaac duqv Singx Lingh buangv meih nyei hnyouv. Liemh zeih maaih ga'naaiv hnangv mbiauh jiex nor yiem Saulo nyei m'zing ndortv njiec. Ninh ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz nyanc liuz hnaangx, ninh ziouc henv daaih aqv. Saulo yiem Ndaa^maa^gatc Zingh zunh doz. Saulo caux Ndaa^maa^gatc Zingh sienx Yesu nyei mienh yiem i ziex hnoi. Ninh liemh zeih mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh zunh mbuox mienh Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Muangx haiz nyei mienh yietc zungv mbuoqc horngh haic ziouc naaic, Naaiv laanh mienh dongh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux doqc hoic sienx Yesu nyei mienh wuov dauh maiv zeiz? Ninh baac baac daaih naaiv zorqv sienx Yesu nyei mienh ndoh jienv dorh mingh bun sai mienh bieiv saah? Saulo gunv zoux gunv maaih hatc maaz zunh doz, haih gorngv duqv mengh bun cing Yesu dongh Giduc. Ndaa^maa^gatc Zingh nyei Yiutai Mienh liemh maiv haih dau ninh aqv. Yiem wuov camv hnoi deix nyei Yiutai Mienh caangh laangh daav za'eix daix Saulo. Mv baac ninh mbuo daav nyei za'eix Saulo hiuv mi'aqv. Wuov deix mienh ziangh hnoi ziangh muonz zuov jienv zingh gaengh oix daix. Mv baac maaih muonz Saulo nyei sai-gorx longc norm mbaqc bungx ninh gan zingh laatc-kuotv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mi'aqv. Saulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Saulo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh oix caux sai-gorx mbuo yiem, mv baac sai-gorx mbuo gamh nziex haic, maiv sienx ninh yaac zoux sai-gorx. Mv baac Mbaa^naa^mbatc dorh ninh mingh gong-zoh mbuo wuov gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv Saulo yiem ndaamv-jauv wuov zanc Ziouv hinc yaangh bun ninh buatc yaac caux ninh gorngv waac. Mbaa^naa^mbatc aengx gorngv, Saulo yiem Ndaa^maa^gatc Zingh bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. Saulo ziouc caux ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh bieqc-bieqc cuotv-cuotv bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. Ninh yaac caux gorngv Gikc waac wuov deix Yiutai Mienh gorngv leiz luonx leiz, mv baac ninh mbuo oix daav za'eix daix ninh. Gorx-youz mbuo hiuv duqv mienh oix daix ninh, ninh mbuo ziouc dorh Saulo mingh Si^saa^li^yaa Zingh, aengx fungx ninh cuotv jauv mingh Taasatv Zingh. Naaiv deix jauv jiex liuz, yiem Yu^ndie, Gaa^li^li caux Saa^maa^lie Saengv, norm-norm dorngx nyei jiu-baang duqv douc baengh orn nyei yiem, yaac duqv ceix jiez daaih. Ninh mbuo taaih Ziouv, Singx Lingh yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac bun mienh jaa camv jienv faaux. Bide zorc longx Aa^ne^atc. Bide youh gormx norm-norm dorngx. Maaih nzunc ninh mingh Li^ndaa Mungv mangc sienx Yesu nyei mienh. Yiem wuov ninh buatc laanh mienh mbuox heuc Aa^ne^atc. Naaiv laanh mienh butv baengc mbai, maiv haih jiez sin, bueix jienv duqv 8 hnyangx aqv. Bide gorngv mbuox ninh, Aa^ne^atc aah! Yesu Giduc zorc longx meih aqv. Jiez sin daaih siou jiez meih nyei ziqc maah! Aa^ne^atc liemh zeih jiez sin daaih aqv. Yietc zungv yiem Li^ndaa caux Saalon Mungv nyei mienh buatc naaiv laanh mienh longx, ninh mbuo ziouc goiv hnyouv sienx Ziouv. Ndo^gatc daic aengx nangh daaih. Yiem Yapv^faa Mungv maaih dauh sienx Yesu nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Taa^mbi^taa, gorngv benx Gikc waac se Ndo^gatc. Ninh zanc-zanc zoux kuv sic yaac cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Dongh wuov deix ziangh hoc ninh butv baengc daic mi'aqv. Mienh nzaaux ninh nyei sin aengx geqc jienv gu'nguaaic wuov nzangc-biauv. Litv^ndaa caux Yapv^faa Mungv leih maiv go. Yapv^faa Mungv nyei sienx Yesu nyei mienh haiz gorngv Bide yiem Litv^ndaa Mungv, ninh mbuo ziouc paaiv i laanh mienh mingh wuov mbuox ninh, Tov meih gaanv daaih yie mbuo naaiv. Bide ziouc gan ninh mbuo mingh aqv. Mingh taux, mienh ziouc dorh ninh faaux gu'nguaaic wuov nzangc-biauv. Yietc zungv auv-guaav weih jienv Bide, nyiemv jienv zorqv Ndo^gatc ziangh seix lunh nyei lui-houx bun ninh mangc. Mv baac Bide heuc ninh mbuo yietc zungv cuotv ga'nyiec ziouc gueic njiec daux gaux. Daux gaux baac ninh huin nzuonx mbuox janx-daic, Taa^mbi^taa aah! Jiez sin daaih maah! Taa^mbi^taa ziouc nungx nqoi m'zing, buatc Bide, ninh ziouc jiez sin daaih zueiz jienv. Bide sung buoz ken ninh jiez sin daaih souv jienv, aengx heuc sienx Yesu nyei zuangx mienh caux wuov deix auv-guaav daaih jiu naaiv dauh nangh daaih nyei m'sieqv dorn bun ninh mbuo. Naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yapv^faa Mungv. Mienh camv nyei yaac sienx Ziouv. Nqa'haav Bide yiem caamx Yapv^faa Mungv wuov dauh ndopv-zaangc, Simon, nyei biauv.